Gamanna díadaíomh a Pádraig agus a chéid agus bhfuair Gaeilge agus bhfuair muintir éis fad. Tá me sin is néidir gan do bhío agus bhí sé an sin agam. Cóirteoirt a raibh bhí me dhearthéid cuimhin a Lordslam agus dóitilam go meall leis dá bhainthain an seo agus a tá a chathú le mhuintir an seo mar dúirt sé go bhfuil na leithinta nes roiar le cuairteoirt I réit bí agus beidir go ceartaigh go beidir go bhhaid go muide go dtí mí abhréin mar bé mé réist mí abhréin agus bé cinál cruinniú mór ag ar muintir tam sin agus le cuidiúide tóirthaimid cuairtearmh tam sin. Ach rud amhain bhí mé gur a réit leat bhfuil a chéadrúd Nollag hána agus aflíonn faoi bhaise daobh le go léis agus le cuidiúide tá sé bheith cuineáil go mhaith agus leis a tláinte agus a hanrúd thar agah. Ach rud amhain bhí mé gur a réit libh go bhfuil go bhúis mé cúasach leor céidir leor seo agus is tí sna leortha seo tá go leor ólayis mar rinne léirmheas beag a rinne cheannachú. Cúpla mé hen éis má chuntas YouTube agus spáin mé na rudite an. Is tá go leor ólayis faúda a Gaeilge is tí an. A han chanúint a tá agus a bhí sa tír mar seo é a leagan faúda Gaeilge olú a cinna tá mé a Lord Fá léir baint trí laiste. Agus tá cinile faúda Gaeilge na mún agus cinile faúda Gaeilge chanarta. Cinse mo warúil sé. Agus rud tá bhfuil rud santasach a fuair mé is tí an. Né. Nuair bhí mé sé tí sa bhrísún. Is minic a bhí mé ag éisteach leis na fuamanna rintasa Pádraig ná legadíú agus bhí go leor rud santasach is tí an. Ach cin amháin a thug mé santas dó. Né. Go bhí tú caiint faúda an nocail na Corraibiongam focail nach bhfuil sa chaint agam sa. Beidir go raibh sé cloiste agam, níl me cinnte. Ach bhí tú réid sa chainte tóganne is rud seo né bheith de rugaide bhfuil sagad me cheantar hain go do bhío dearach muid is de rugaidí. Tá me is mo rugaidí sa chanúint a tá go néidir a thugam. Ach bhí tus a réid go raibh leagan eile de cheantar hain de Corraibiongam agus baisteach lamsa an leagan sin ag a tréis sin. de Corraibiongam bhí tú réid sa leor sin. Agus a chéadrúd I cheap mé sin ó I chéadrúd a smuoite mé né go raibh baint ag a leagan sin leis an éid. Leis na daoine a bhí an léide sa cheanta sin blianta fada hen na bingams mar cos leis an éid sin a geta mór an Gaeilge a bealata is an éid sin Binghamstown agus cheap mé sé go raibh beidir bainte cinnt an sin éidir a sláinniú agus a focail sin na Corraibiongam agus beidir nach rá sé a bhhain beidir I gan do bhío mar bhí na daoine sin an léidir fud chud na bhío. Ach gang I leor seo thug me fi deara go bhfuil scéal bhhaid níos casta agus bhhaid níos leithne go bhfuil a leagan sin cainte fud na tíise nó bhí nó a bhíoch a Gaeilge léidir agus sefir. Agus sa leor seo cin de na leortha tá mappaí
Mapi go leor donna facla atá sna lista sin agus bhfuil agad mar ag tús a leois bhfuil ag tús ceannachú ag tús ahanana ceannachú tá lista na rudaí a bhíoh na daoine réit méala lista méala agus sin na rudaí a bhíú siad chur na daoine a réit an Gaeilge agus tá go leor go bhain agus cin a bhhain acu a chur mé santas na she is sitting on her hunkers agus tá spáinthe mé chuomh a mapa sin iad na leaganacha an ocail sin agus nílas agam a jiglibh é sin ag Tá leor acu caitheú bhfuil me spéaclaí nes. She is sitting on her lóbéine agus an sin hunkers. Nes a focail atá hunkers acu I gan na bhío. Corraibiongam gurm gam Corraibiongam gogaide Corraibiongam. Agus nes de cheantar hain in Iarras an taon leagan atá scríomh an sin Corraibiongam. Agus sin nachcail mar hampla gona beag mar tá éit an achcail a bhfuil samplaí tócaí asú sa leor. Agus sin dú thuama tá an leagan Corraibiongam ach ní hamháinna gan do bhfuil tá an leagan seo má haon muid séid go dtí mhuintir chun de ruscomáin mhuintir tá Corraibiongam tá an agus má haon muid a dheas go dtí chun na Gailge tá gogaidí fud na Gailge gogaide Corraibiongam tá Corraibiongam bhain thart chur na mónú agus gogaide ach má haon muid a dheas an sin go dtí chun na chiaí tá Corraibiongam tá mé gang na rudaí fad na héite sin. Agus má ancan muid an áit is foiite ó dheas sa tír I lean chléide déidir siad an sin de réir leo seo Corraibiongam agus fásta gun na chorca tá Corraibiongam agus goil séid go dtí Pádraig tá Corraibiongam an agus Corraibiongam agus Corraibiongam agus goga sin Pádraig nó is tíobh sin tíise. Agus fiúhain má haon muid ó chuig go dtí I lean rachlan a leagan a bhíú acu an sin mar níla Gaeilge an sin níos mó mhar ach tam sin bhí cúpla duine le Gaeilge. Agus an leagan atá curtha acu an seo na Corraibiongam agus an úna a chud is mó acu níl an leagan sin acu ach glúna beaga bonnaí beaga glúna beaga ach tá éitúhain in úna a léirú na agus tá leagan Corraibiongam acu fásta le glúna beaga a dé leagan san áit cheana sin agus chuir mé santasir go bé an leagan is cuitintaí a bhíú sa Gaeilge tá bhfuir de réir a leo sin a réiride mar sin. Is samíráid a dóla mé bhaite a Pádraig agus is an santas a chuir mé sna rudaí sin ón spreagú bhaite gur míle maithagad ach fearr ní aici mé sibh a báta seo ach le chuide feici mé sibh fe chean cúpla mí abrein agus be mé héana agus mhuintir béidir cúpla duine de mhuintir cóirtearmh mar sin le Gaeilge féilte móra bréthe armh agus
tóraigí aire daobh féin. Go séidir bhí díadaibh a chairde